Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon, tairugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Ti managapal a reyna. Iti pagarian nga idaulwan ni Ari karon, ni Reyna Hilaria ti makuna a kapintasan, ta iti edad na a 40, ubing paylaeng tilangana. Nalamuyo ti kudil na, kan talagamet a maipanakkel ti kinapintas na. Ngam iti likodan ti kinapintas ti langa ti Reyna, naalas ti ugali daytoy, kat ipadusa na ti asino man a babae iti pagarian ana pimpintas ngam iso. At dadatdatlag asarming nga agsao iti siled ti Reyna, kat iso ti mangibagbaga no adda na pimpintas ngam iso iti pagarian. Iti maysa nga aldaw kat Sarming, pudno aman nakabalin. Ibagam no asino ti kapintasan kada kami amin. Awanan ti umasping iti kinapintas, akan kalaang ana ituding, napatag arena. Sigurado ka man nakabalin Sarming? Wan, napatag arena. Sika ti kapintasan dito'y pagarian ni Ari karon. Awanan ti umasping iti kinapintas mo. Rumbang laang, tanoad na may napimpintas ngam siya. Patay ti dusa na. Iso abilinen ka, dat-datlag Sarming. Naskan nga ipakaamom adakos kanya, no adda ti napimpintas ngam siya dito'y pagarian. Matungpal, napatag arena. Amon tatang, jak amon no kagura nak, wano ibain nak. Apay anak ko nam te kasta anak ko. Kasanumat ngamin. Tunggal ikuyog nak numapan mo ilako dagiti apit mo anatang. Kanayon na pagbadwan nak iti rot-rot. Santo di nakpay pagdiram-usan. Di mo pa'y kayat nga agdiram-usak. Kan di mo itulok nga urnusak ti bagik. Kaslaak-laak palpalama iti langak no ikuy-kuyog nak. Kasayaatan no kasta tilangam, anak ko. Ngam, apay, tatang. Tapnusan ka, ngagpagad. Anya ko matipagpaggadak, tatang. Saan kan ngagdamag, anak ko? Basta kasta ti kasayaatan alangam no mapantagila ko kadagiti maapit ko. Tababaan iti kasta alangam. Masiguradok met anatalgad ka, anak ko. Asawak nga Ari? Apay, asawak arena. Adda ka di manen napimpintas, nyam sika diti pagarian? Ibagam no asino? Taitamot lang, ipasapol ko kadagiti soldado. Asawak nga Ari? Siya ti kapintasan diti pagarian. Awan umasping iti kinapintas ko. Nasaya at no kasta asawak arena. Kunaklaki din no adda napimpintas ngam sika, tatalaga pasapol kon. Jak itulok nga da umartap iti kinapintas ko. Asawak nga Ari. Siyak laang ti kapintasan dito'y pagarian. Saan ka nga umad-adayo dito'y anak ko, ah? Amangan no, anya ti mapasamakan ka. Apay ngamin nga aramidam ti kastoy, tatang. Anya aya ti pagpaggadak. Saan ka kuman ngagdamag payro desa? Tatang? Ibagaktokan ka no apay. Basta guli magkalaang. Kat di ka pumampanaw ditoy, anak ko.
Apa yan? Anya ti mapaspasamak iti sarming. Napatag arena. Datatlag a sarming. Anya ti mapaspasamak. Adag parparik na kanyak. Napatag arena. Anya? Sarming, sarming. Pudno aman nakabalin. Asino ti kapintasan kada kami amin? Addan na pimpintas ngam sika. Madaydayaw arena. Anya? Marikriknak. Napatag arena Hilaria. Addan na pimpintas ngam iti sika. Dito'y pagarian ni Ari karon. Anya ti kunam, Reyna Hilaria? Pasapul mo ti babae anapimpintas ngam siya. Ngadda dito'y pagarian. Anya? Adda ka di pa'y napimpintas ngem sika asawak arena? Adda asawak nga ari. Sigunday ta iti datdatlag asarming. Anya? Iso apasapul mo no asino man day chay. Diyak kayat nga dapay napimpintas ngam iti siyak nga asawam napatag nga ari. Saka na tagari tatay niyang. Basta wun lang ti sungbat mo kanya. Agmay saka ka ding agnanay ditoy. Wan apo. Itulok mo ka di akitag ti amin na sulit ti pagnanay dam. Wan apo. Ala. Aglisi ka nga ro ta sumbrikak di ti pagnanay dam. Tatang, apay akas jet insenyas kanyak itay ni Harold. Sininyasan nak nga aguli makaklaan. Tapno saan ang makadlaw dagiti pada na asoldado ti pagarian, anak ko. Apay nga min tatang. Anya ti mapaspasamak. Sigurado a pasapsapul na kantiray na. Anya? Ngam apay, tatang. Gapota na pimpintas ka, ngam iso, anak ko. Anya? Ang kasano ko mga amuna anapimpintasak ngam iso. Sigun itinamuak. At dadat-datlag asarming iti silid tirena. Iso ti mangibagbaga, no adda na pimpintas ngam itirena. Ketunggal ibaga ti sarming adda na pimpintas ngam itirena, pasapul na, no asino man dayta. Ket ipapatay na. Anya? Angam tatang. Kasano nga amuyo anapimpintasak ngam terena? Gapo, tasigo din na nagpaayak ije palasyo anak ko. Iso nga rod adito'y adayo apas at ti pagarian tinangipaknyak kada kayo idi, iti daydi inam. Tapno maya dayo ka iti rena. Ang dimtengan ti kanito apagbutput ngak. Tatang? Nga madapay sa bali apamuspusan anak ko. No bilang lang tamakam magdakan to. Ikagumaam ti sumango iti sarming iti silid ti rena. Day talang ti pamuspusan. Tapno aggibusen ti kinamanagapal ti rena. Datdatlag asarming. Ibagam kanyak noan niya tinagan ti agindag dito'y pagarian anapimpintas ngam iti siya. Rodessa. Anya? Rodessa tinagan ti kapintasan dito'y pagarian. Saan amabalin? Nasken ama sa pulan dagiti soldado no asino man daytang arodesa. Kartingap anak ko. Ijailangan kabakiran ti amok akatalgedan apaglembangan ta. Tapno saan nakaamasarakan ni Reyna Hilaria. Kuna mo ta makatulong. No agsarmingak iti datdatlag asarming. Saan aya, tatang? Pudno, ngem narigat ang mapasamak na ita. Saan lakit di nga itulok ti... Dagiti soldado ni Ari karon. Anak ko!
Anya ti maramidak tatay niyo. Ikagumam ang makapagsarming ni Rodessa iti sarming iti silit ti Reyna. Numupasamak na ita. Aggibusan ti kinadakas ti Ari ken Reyna. Anya. Amok ang narigat, Harold. Ngam isulangan tinatda a pamuspusan. Tapno aggibusan ti kinamanagapal ti Reyna ken kinaulpit ni Ari karon. Harold, anya ti araramidam dito ay. Di ka natagari. Danggan na ka na imbag. Ikagumam ti mapan iti may kadwa akad sa aran ti palasyo. Ti umuna silid iti kanigit. Tayo ti silid tray na nga ayan ti sarming. Ha? Pagtignay ka Rodessa. Tarasam. Agang nagkalaan. Agyamanak, nakastra ka kundi to'y asilid. Day talakit diti sarming nga ibagbaga ni tatang. Agsarming aklakano dita, awanan ti parikot. Ha? Anya ti aramidam ditoy? Terina, agsarming akwan. Terina, inot ang naglusdoy. Kat marunronaw akas na kandila. Rodessa, sika ti kapintasan iti entero a pagarian. Ti sumaruno nga agbalin a Reyna. Anya? Saanan a malapdan, Rodessa? Umayan ti gasat ana ituding para ken ka. Jack laing pagaro. Asika ti sigod nga ari dito'y pagarian. Amak nga ari. Napadisyak iti kinaari. Gapoy tinangisit a kababalin ni Ari karon. Ang amsigudan nga amok ti palimed. No kasano ang mapaksyat da. Isungay nan-anadan ka aging ka nagteng mo ti tawon mo ita, Rodessa, anak ko. Tati makapaksyat iti kinadakas da. Ket no makitam ti rupam iti sarming, tasikakat prinsesa ti kinapintas. Ken nadarisay ti panagpuspusom, anak ko. Tatang. Itata na isublin kanyak ti pagarian. Mga baruanan tayo, karamanan dagiti agindag iti entero a pagarian. Iti panagsubli ti pudpudno nga ari, nagbalin a natal na ken natalinaay, ti panagbiag dagiti agindag iti pagarian. Ket ni Rodessa, nagtalinaed ti kinapintas na, agingga nga ison, ti nagbalin a Reyna iti pagarian. Bueno obing, ditan tinagibusan, ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit?
No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu amin.